Bona tɛtɛ na bona yeye ndedi ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛtɛ múna na mudí musangi. Amen. Onyola bonu bunya bwa ndedi a ɓándolo dimala ólanga ó kalata a Lukas bepasi ɓé lóndɛ́ ɗôm. Myembá ɗôm na milalo nátɛna ɗôm na mutoba. Ndéná dí láŋge e sɛlɛ bisɔ́ di ɓálɛ mûn mwěŋgé búnyá ɓá ɓwǎm̀ na mwɛ̌nɛ́n pɛ́ mwěŋgé mwá JBB ó kálata bú nɔ́mba egbéya na sǎmbá. Búnyá ɓá ɓwǎm̀. Búnyá ɓá ɓwǎm̀ na mwɛ̌nɛ́n pɛ́ ɓó mɛndɛ pɔ́ntɔ́ pɔ́ yɛmbá. Kɛ nunubi weni neno anitele jombe lago. Wasema tomba namba mwenge mwama mudangwedi mumasenga ne osuka kenaniteme osawa. Tata nsona mabiyane obosobwa jane yala musungedam nanenemo osendedi na kusino. Tata nsona mabiyane obosobwa jane yala musungedam nanenemo osendedi na kusino. Amen. Lukas bepasi belondɛ ɗôm myembá ɗôm na milalo nátɛna ɗôm na mutoba ótên é tila ɓɛná mbɛ́ wá nyólo na wǎ a Korasin, mbɛ́ wá nyólo na wǎ a Betaída. Eɓanjá ɓên ɓeɓoló ɓá ŋgínya ɓé ɓolá ɓɛɛ́ ótéte na nyú, ɓé ɓolá ɓɛ́ ótéte na nyú, ɓé ɓola ɓɛɛ́ tɛ́ ó Tiro na Sidɔn. Kɛ́ ɓá wusá játɛlɛ́ ɓɛ̌y-ɓɛ̌y na janɛ diɓato lá malɛbu na dibúdú. Nde Tiro na Sidɔn ɓá mɛndɛ́ kusa ɓwǎm̀ ó muká bóka binyɔ́. Wa pɛ́ á Kapɛrnaum, o mɛndɛ́ ja ɓwaɓɛlɛ nátɛna ó mɔ́ nyé é, o mɛndɛ́ síbísá ɓɛ́ nátɛna ó mundi mwá kwédi. Nú nú seŋgán binyɔ́, a seŋgán ndémbá. Nú nú ɓáŋgí binyɔ́, a ɓáŋgi ndémbá. Nú nu ɓáŋgi mba, a ɓáŋgi ndé nú nu lómba. Amen. Ɓona tɛtɛ na ɓona yeyɛ moto awusá ndé kwála ná ekwá dí nyɛŋgɛnyɛ. Ye na e mátɛ́sɛ̄ bisɔ́ ɓosó ɓwá ɓetɛ́mɛdí ɓásu ɓá mbálɛ. Ó wɛ́ni loɓaŋgo ló titínɔ̄, ó wɛ́ni musómbá mú titínɔ̄, ó wɛ́ni mbálɛ é sikí médi nɔ́. Eɓánjá mambo mé ndé ná ɓoéé tɔ lambo dí tití ó diwuta. Yésu Kristo ó dí ndoŋgo a sɛ́lɛ́ ndé ɓomɛlɛ myundi mí lalo. Korasin, Betaída na Kapernaum. Myundi méná mí kusí nsima ó wɛlɛ jɛ́nɛ ɓetáŋ ísédi. Belondisa bɛ tongweyana nginya loba. Nde to na nika djatɛlɛ disi leyɛlɛ. Akwálanɛ sɔ mi myundi na akepem na eboma na binyo ebanja lomende kokisa be na nginya. Nde bembe kokisedi. Bena bebisa be nyola min myundi. Bepende bikokisedi be mbale onyola moto te nye na nuwe di jene betaisedi batete. Moto te nuwe di jene betaisedi batete. Nde nu moto apotise tende momene na dube. Bandolo o Yesu. Nakwadiso na pondana o anan loko di titi. Onyola nikande momene Kristo. Amo mele no bokwe di bao bena ditenge no be na yete na alom biso muloloma ndidi bola njeye na janga menno babena ba masengane biso ba masengane ndemo bape bena ba mapale biso to panga biso ba mapanga ndemo na mo atinele ekwadao na kwala na nunyina numapanga mo Kristo amapanga nde nunulomo nunyena numapange mo Yesu Kristo amapanga nde nunulomo bona tete na bona yeye bembe temedi be mapetise biso biso bena di mabane eyala biso bena di mabake mo bapepe ebanja yete na basengane biso ke ba masengane nde Kristo ipete na basengane Kristo ke basengane tete jende bamloloma bambale nde yete na jende bamloloma balobango senganela biso disimende pe wele be museng yana jende bamloloma balobango diloma bende na mwasingedi bona mbo abende na nunye na numa bange sengane biso ende dongole na ponde wo disima numselemo odi janda nde bun bunya bwanga meno nde be biso bunya babe epenye obe mbale na mbaki na yene be diloma bende na Kristo nde nana ditinga mende omulolo mama Kristo eyabe nga ditande diloma be na mo nde dipotse biso na mlolo mamwe na bolino biso ditimbane be ba mlolo maba moto nu pepe njena ema wane ye biso bikokise dingedi iba dina la Kristo disanga membe biso dina la loko tele la Bible disanga membe biso tele la Bible la msomba ne ojongele bunya bo sango monde atuse nduna mama na tongola ulayala ema bolamo tolambola tobo tobo nde ajese moto mbo ao ani abata koko pondao nyajesela moto abino na atuse nuyango tobo tobo abonsa nde wana Bible atele pasa kalati opula wana numdu na mama ojongele na odutea na abati epete moponda bandolo o Kristo diyo kiponda iwo otele Bible onyola na nyana nyongwane biso okusa nje na di mapula noto nanika disibeno jalata neto diwona Yesu Ebanja di titi bola njeje no bola ka ponda jemi ala Kristo. Di mabolá ndé Bibel na eyala lóba kapoka nje mɔ á síŋgedi mɔ́mɛ́nɛ́ á bolánɛnɔ́ mɔ́ tɛ́ŋgɛnɛ Kristo núwɛdí ndé ó joŋgisa ɓɛ́ nyóla na a tá á sikímɛ́ ó eyala. Ónyólá bôn ɓá wɛ́ŋgɛso, loko dí tití Papa lóba a mapúlá bíá ŋga jɛndé ɗoŋgo láō ŋga te tití ɗoŋgo láō. A wɛ́lɛ́ ó ɓosó ɓwásū loŋgɛ́ na kwédi mɔ́ ná dí pɔsɛ loŋgɛ́ na dí ɓɛ́ loŋgɛ́. Di pɔsí tɛ́ loŋgɛ́, di mɛndɛ́ sɔ́ lɔ́ŋgɔ na iwíyɛ́ ɓén byála ɓéná dí lɔ́ŋginɔ́ sɔ na póndá ó biíŋgédí ó mú mwěŋgé mwá JBB na kwála ná Tata nsɔna mabíyánɛ́ ó ɓósó bwa jane yala musungedam na mɛ́nɛ́ mɔ́ osɛndedi na kusinɔ. Amen. Esele biso dikane. Papa loba ye na elongi nde di mabwano nyongi olongo. Elonga longela bwam. Longela mbale. Longe ombo wango. Longe mwemba na wa. Mun mwenge nde di mapulano olongo onyola bonbunya na minya maye. Onyola ni kande di malondo no owa. Na wande obe nungina nu mate biso. Obe domse di bela di nongino. Babole ala wa. Be domse di nongino. Ba poso lunge. Odnala Yesu Kristo. Bolana di wele jose biso momene. Na di subise biso. Bekokise di bena benenge bele. Onyola babese bena bende balobango. Mun mudio di malanga mo. Pete pete ka mudio mwa Ananias na Safira. Bena utobola wa. Onyola nje na yende yabu. Batimbi o ko okwedi ebanja babodi bobe lingisewa. Tata nso asango ditimbisele no penya jalatanela sunawa. Imabwa yongi na dialongo disipoto pe na biso. Ubate pe biso nginya na yonga tingamena di tingamena tena usu. Ombwate mwimba mongo. Ombwate munango te. Ulise bana bongo. Mabingandi bile wa. Onyola baboedi. Onyola batembedi. Onyola babese bena be wasa nyongi na njai. Biutet na mpungu na sisontanele. Koma mayiba majuki alongo asango. Koma mayiba majuki alongo moya mikusa na bana banyue. Usidimbia babi boa. Na sima wolo peto osos me watete lobalangum. Onyola babe sebe na utese no moya di botolongo te to dibende bosadi neni to dibende bondene neni. Ebanja ponda imapo. Ponda muka. Odinala Kristo Yesu sango. Amen.